Samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð var virkjuð í dag vegna Wuhan kórónaveirunnar en viðbragðsáætlun heilbrigðisyfirvalda er óbreytt. 10.000 manns hafa smitast en enginn hér á landi. Mörg bresk fyrirtæki hyggjast flytjast yfir til meginlandsins vegna Brexit, segir íslenskur kvikmyndaframleiðandi í Lundúnum. Bretar ganga formlega úr Evrópusambandinu klukkan 11 í kvöld. Alls óvíst er hvort nokkuð þurfi að rýma í Grindavík verði hraungos í grendinni, segir bæjarstjórinn. Loka drög viðbragðsáætlunar voru rædd í dag. Íbúar í 270 km fjarlægð frá höfuðborgarsvæðinu fá eina flugferð til og frá Reykjavík niðurgreidda á þessu ári en þrjár á því næsta, samkvæmt áætlun stjórnvalda. Þrátt fyrir átök og þunga undiröldu í frumsýningu leikfélags Akureyrar í kvöld á söngleiknum Vorið vaknar, lofar leikstjórinn feiki góðri skemmtun. Gott kvöld. Samhæfingarmiðstöð almannavarna í Skógarhlíð var virkjuð í dag vegna Wuhan kórónaveirunnar. Hólmfríðdagný Friðjónsdóttir fréttamaður, hvers vegna er það gert? Jú, það er til að samhæfa viðbrögð allra viðbragðsaðila. Það að samhæfingarmiðstöðin hafi verið virkjuð ber þess þó ekki merki að það sé aukin hætta vegna veirunnar hérlendis, en það er óvissustig. En það hefur verið heilmikill viðbúnaður á vegum stofnana og stjórnvalda í dag, ekki satt? Jú, allar stofnanir eru að sjálfsögðu á tánum vegna veirunar og eru að uppfara sínar viðbragðsáætlanir. Þjóðaröryggisráð Íslands átti til að mynda fund með sóttvarnalækni og heilbrigðisráðherra og sóttvarnalæknir fundaði með almannavarnarnefnd höfuðborgarsvæðisins í morgun og í kjölfarið átti neyðarstjórn Reykjavíkurborgar fund með honum. Undirbúningur neyðarstjórnarinnar felst meðal annars í því að tryggja að þjónusta borgarnar virki berist veiran hingað en við skulum líta á viðbúnað sóttvarnalæknis vegna veirunar. Alþjóð heilbreiðstofnunin lýsti í gærkvöld yfir neyðarástandi á heimsvísu vegna Wuhan kórónaveirunar. Sóttvarnalæknir segir það engu breyta fyrir undirbúning hér á landi. Viðbragðsáætlanir byggjast á heimsfaraldri influensu og gera ráð fyrir að veiran berist hingað til lands. Við erum að uppfæra okkar hlífðarbúnaðalager og þurfum aðeins að uppfæra hann. Við erum líka að uppfæra lyfjalager sem að Landspítalinn heldur fyrir hönd sóttvarnalæknis og við erum að bæta þar í, en öðru leiti erum við bara nokkuð vel í stakk búin. En lækningartæki, þurfum við að bæti þar? Nei, það er einu lækningartæki sem getur þurft að nota umfram bara venjulegan dag. Eru svæfingar, vélar, vökvi og þvíumlíkt og það er það sem að vera þeir að fara yfir núna og gæta því að nægar birgðir séu til að því. Þórólfur segir að enginn sé í einangrun og það er ekki grunur smit hér á landi. Próf til að greina veiruna eru komin til landsins. Það er ekki byrjað að taka þau í notkun en við bindum vonið við að það verði hægt að setja það í gang núna bara fljótlega eftir helgi. Einkennalausir eru ekki prófaðir, það sem þau sýni geti gefið falskar niðurstöður. Einkenni Wuhan veirunar líkjast influensusýkingu, það er hósti, hiti, bein- og vöðvaverkir og þreyta. Veirunni geta fyllt alvarleg veikindi með sýkingum í neðri öndunarfærum og lungnabólgu sem koma oft fram sem öndunarerfiðleikar á 4. til 8. Degi veikinda. Smitleið er ekki þekkt, en allt bendir til að náin samskipti þurfi til. Til að fyrirbyggja smit er mikilvægast að fólk hugi að handþvotti, hreinsi hendur reglulega með vatni, sápu eða handspritti. Finni fólk fyrir kvef einkennum er því bent á að hósta í kreftan olboga eða í pappír. Fólki er bent á að forðast náið samneiti við fólk sem er með hita, kvef eða flensu einkenni. Gæta hreinlætis og forðast snertingu við augu, nef og munn. Varast skal snertifleti á fjölförnum stöðum, svo sem handrið, lyftunhappa, greiðsluposa og hurðarhúna. Fólk með einkenni kvefs, hita eða influensu eftir dvöl á þekktu smitsvæði á ekki að fara á heilsugæslu eða bráðmóttöku, heldur hringja, strax í næstu heilbrigðisstofnun eða í númerið 1700. Við alvarleg veikindi er fólki bent á 112. Ferðalangar, sérstaklega þeir sem hafa farið til Kína, eru beðnir á að huga sérstaklega að heilsu sinni innan 14 daga frá ferðinni. Við erum ekki að mæla til þess að fólk sé að byrgja sig upp á einhverjum grímum eða ganga með grímur. Þegar að og ef tilfelli greinist hér, þá munum við byrta ákveðna leiðbeininga fyrir almenning. Þannig að ég held sem mjög mikið að fólk haldi rósinni fram að því.
Já, og hjá mér Rögnvaldur Ólafsson, þú stýrir aðgerðum hér hjá Almannavörnum. Hvað fór hérna fram í dag? Já, við höfum að nota tækifæri í dag til þess að undirbúa okkur. Við sérst eigum til viðbragðsáætlun vegna heimsfaraldurs inflúensu sem við erum að uppfæra og breyta í raun heimsfaraldurs áætlun. Og dagurinn fór svolítið í það að hérna bara gera lagfæringar áætlun og svona vinna að öðrum undirbúningi. Og þið eru meðal annars að tryggja innviði. Hvaða innviðir eru það? Já, það er hlutverk almannavarna að tryggja það all innviðir haldi þegar verður eitthvað álag. Þannig að mjög erfitt að fá sem sagt, eitthvað áfall og verða ef innviðirnir falla líka í kjölfarið. Þannig að okkar hlutverk að tryggja þess að það haldi allt saman, að rafmagnið fungeri, fjarskipti, spítalarnir og svo framvegis. Þetta haldi allt saman þegar eitthvað gerist. Og hvernig tryggið það? Með undirbúning. Þannig að það sé til viðbragðsáætlanir fyrir alla. Og meðal annars hefur verið svona að minna á viðbragðsáætlanir varandi órómi rekstur. Sem er eitthvað að gera þess þegar svínaflensan hérna var að ganga yfir, þá semst settum við á fyrirtæki og stofnanir að eiga til plan að hvernig myndi reka sig með 50% mönnun. Já, og hvernig verður svona framhaldi hjá okkur? Já, við erum alltaf að halda þess að vinna áfram. Við ætlum að taka okkur frí helgina nema eitthvað breytist og við erum að halda þess að vinna áfram eftir helgi. Náttúrulega við erum að vinna óvissustíu ennþá. Það hafa ekki greinst tilfelli hérna á Íslandi. En við byggum búin okkur náttúrulega undir það að það geti gerst og sóttvarnalæknir hefur náttúrulega verið yfir málið með okkur og það er alltaf líkra að þetta geti komið hingað, þannig að við bara erum að undirbúa það. En ef þetta kemur hingað, þá verður greint frá því samstundis? Já, það verður látið vita og, hérna, ef það eru staðfest tilfelli hér eða grunnum tilfelli og bara eins með allt sem er í gangi með þess að vera að allar upplýsingar sem við fáum að þær verður að gera opinberar með leið. Einmitt, við fylgjumst með því, takk fyrir Rögnvaldur. Icelandair hefur aukið viðbúnað sinn vegna veirunar með meðal annars handspritti og hönskum og þau fylgjast grannt með því hvort að farþegar séu hæfir til þess að fljúga. Það er ekki komið viðbúnar áætlun í gang en ákveðni ferlar hafa verið settir í gang eins og ég segja aukin upplýsingagjöf og ákveðin búnaður sem er komin í vélarnar og þess aftar ef að grunur kemur upp um smitt. Hvernig verður brugðist við því? Ef að grunur kemur upp með smitt, að þá er ákveðin hlífðarbúnaður um borðið í vélunum sem verður þá notaður. Já, veiran hefur dregið að minnst okkar 213 til dauða og það eru 10.000 staðfest smitt. Í dag voru ný smitt greind í þremur Evrópuríkjum þar á meðal í Svíþjóð. Fleiri hafa smittast af Wuhan-veirunni en smittuðust af Hafl-veirunni árið 2003. Þá voru tilfellin rúmlega 8.000 en nærri 800 létust, sem eru umtalsvert fleiri en af Wuhan-koronaveirunni en sem komið er. Faraldurinn nær nú til minnst 23 landa utan Kína. Langflest smit eru þó enn í Kína eða 9.700. 19 eru smituð í sjálfstjórnarhéruðunum Hong Kong og Macau. Á þessu svæði eru líka öll 213 dauðsföllin. Þar af 204 í Hubei héraði þar sem fyrsta smitið kom upp í borginni Wuhan í desember. Veiran hefur borist til fjölda ríkja í suðaustur Asíu. Utan Kína eru flest staðfest smit í Tælandi. Sameinuðu arabísku furstadæmin eru eina ríki Miðausturlanda þar sem smit hefur greinst. Í Ástralíu eru smitin orðin 9 og fyrstu tvö smitin voru staðfest í hinu víðfema Rússlandi í dag. Faraldurinn hefur líka breiðst út í Evrópu. Í dag bættust Svíþjóð, Ítalía og Bretland í hóp þeirra ríkja þar sem smit hafa greinst. Í Norður Ameríku eru smitin 9, 6 í Bandaríkjunum og 3 í Kanada. Flest þau sem hafa verið greind utan Kína höfðu nýlega dvalið þar í landi. Þó eru einnig dæmi smit milli fólks, til dæmis í Japan, Frakklandi og Þýskalandi. Ferðalög hafa verið takmörku mjög innan Kína og fjöldi ríkja hefur stöðvað ferðir til og frá landinu. Sum ríki hafa brugðið á það ráð að senda flugvilar á eftir ríkisborgurum sínum sem urðu innlyksa. It is a long process, but I think that is preferable to actually staying in Wuhan at the moment. I think I probably speak for most people here when I say I'm just glad to be back. Á slaginu 11 í kvöld segja Bretar skilið við Evrópusambandið. Brexit getur orðið þungt högg fyrir skapandi greinar, segir íslenskur kvikmyndaframleiðandi í Lundunum. Dagurinn er runnin upp eftir harðar deilur í 4 ár
ganga Bretar formlega úr Evrópusambandinu nú eftir nokkra klukkustundir. Sumir eru í hátíðarskapi, aðrir hryggir og áhyggjufullir. Sumir hugleiða hvernig þetta gat gerst eftir tæpa hálfa öld í Evrópusambandinu. Aðrir horfa til framtíðar. You know, we're going to go strong. We're going to be sitting there dealing with the world and Europe. You know, they're not going to be left out. It's just that we won't be dealing under the EU rules. We'll deal with under our rules. That is the first step for us regaining our sovereignty, independence, democracy as a freestanding, independent country. Flestir sem safna saman hér við þinghúsið í dag að halda upp á Brexit-daginn. Bye-bye! Borgararéttindi, ESB og ES borgara í Bretlandi og breskra borgara í Evrópu eru ófrágengin sem ýmsir telja áhyggjusamlegt. Now the government has repeatedly said that the rights of citizens here, EU citizens here, will be protected, but you're not satisfied that that really will be the case. Well, they say that, but they haven't done it. And what we want is to see it done. They've started, they're offering EU settled status, but that is not something that is anchored in primary law, as we say. It's not something that is something that could easily be taken away again in the future. And people want to have a security for their lifetime. Fjármálageirinn fyrirferðarmikill í bresku hagkerfi, en í þeim efnum sem öðrum áframhaldandi óvissa. Þar leiðandi munu einhver störf fara yfir til Evrópu. Fyrirtæki hér hafa nú þegar tryggt sér starfsleyfi í Evrópu og það spurningum á hvaða tímapunkti fyrirtæki taka frekari ákvörðun flutningu starfa. Cool Britannia var einu sinni slagorð skapandi greina í Bretlandi. Aftur þetta, það óvissa þó allir voni það besta. Þetta hefur mikil áhrif á allan iðnaðinn í kringum skapandi greinar og ég veit að það fyrir víst að það mikið af fyrirtækjum sem að flytja á meginlandið af því að nú koma tollar og önnur gjöld sem að gera vörurnar héðan miklu dýrari. Þannig að ég tel að þetta geti orðið þungt högg fyrir geirann og það bara síðast í gær kom yfirlýsing frá sambandi skapandi greina að það væri mjög margt sem að þyrfti að huga að núna það sem eftir ársins til þess að ég bara varast þann mikla skaða sem gæti staðið fyrir dyrum. En Brexit ekki búið. Brexit langhlaup, ekki stökk. Nú taka við samningaviðræður framtíðina og þeim á að ljúka áramótin sem þá næsta Brexit-dagsetning. Það liggur í loftinu að eitt stærsta málið verði fiskveiðar. Það hljómar kunnulega í íslenskum eyrum að þau mál ekki bara hagsmunamál, heldur einnig táknræn og tilfinningaþrungin, eins og Brexit. Öldungadeild Bandaríkjaþings gæti sýknað Donald Trump Bandaríkjaforseta af ákæru embættisklöpp síðar í kvöld. Í gærkvöld tilkynnti öldungadeildarþingmaðurinn Lamar Alexander að hann hyggist ekki styðja kröfu demókrata að fá að kalla til vitni. Það gerði að mestu út vonir demókrata. Minnst fjórir þingmenn republikana þurfa að styðja tillöguna svo hún fái meiri hluta en aðeins tveir hafa lýst stuðningi við hana. Réttarhöldin yfir forsetanum hófist á ný nú klukkan 6. Líkur eru á að þeim ljúki í kvöld. Lágafell og Þorbjörn skýla Grindavík vel fyrir hraunrennsli úr norðri og því alls óvíst hvort rýma þurfi bæinn farið að gjósa, segir bæjarstjórinn. Grindvíkingar sem fréttastofa heiti í dag voru áhyggjulausir. Svonefndir viðbragðsaðilar hafa fundað reglulega undanfarið í Grindavík og víðar. Í dag voru þeir samankomnir í húsi björgunarsveitarinnar Þorbjörns í bænum ásamt öllum stjórnendum og millistjórnendum í bæjarfélaginu. Við stefnum að því að loka drög að áætlun verði tilbúin núna fljótlega eftir helgina. Í framhaldinu verða Grindvíkingum kynntar áætlanir. Það alveg óvíst að þurfi yfirleitt að flytja einhver úr bænum jafnvel þó að lítið gos yrði hérna fyrir norðan okkur. Og Þorbjörn og Lágafell sem liggja saman að það mun verja bæinn fyrir hugsanu hraunflóði úr norðri. Og þó að það kemur hraun einhver staðar að bænum sem gæti tekið einhverja daga að þá þyrfti ekki nema að rýma nema kannski hluta bæjarins. Þannig að það eru svo margar leiðir hugsanlegar í þessu og við erum að reyna að stilla upp öllum sviðsmyndum sem að við getum nota til að bregðast við þegar og ef að þessu kemur. Lífið gengur sinn vanagang í bænum, til dæmis í söluskálanum Aðalbraut og í línubátnum Dúta Gísla GK. Ég verið að fundið eitthvað fyrir þessum skjaldur. Já, þarna á varanum. Þriðdagen, miðvikudagen, þarna á varanum, já. En ekkert, þið haldið bara áfram? Já. Það eru svona sumir sem
eru svona meira uggandi yfir þessum jarðskjálftum, myndi ég segja. Mönnu finnst frekar óvenjulegt að sé að fara að gjósa þeirra. Það var hérna áður fyrir var alveg mikið jarðskjálfta, segir svona eldra fólkið hérna. Þeir vilja meina að hafa sminkað eftir að byrja að bora hann í Svartsengi. Það engin sérstakur smekkur fyrir brandaranum að kaupa hraun og gos í Aðalbraut og þar heldur starfsfólkið alveg sönsum. Ég rólegri, heldur en ég var hérna þessa nótt sem að við vöknuðum og nei, ég ekki kvíðin. Ég hefði bara þokkalegt. Hvernig finnst þið fólki vera? Nú heitir þú marga náttúrulega hérna í sjoppunni. Það er misrætt. Sumir eru mjög hrættir og aðrir eru bara rólegir. Gamla fólki er hins vegar mjög hrætt, segir María, enda tæknin meiri nú en í gamla daga þegar jafn miklir jarðskjálftar hafi verið en ekki verið látið vita af þeim eins og nú. Ef þetta kemur þá bara kemur það og þá bara verður okkur sagt til. Já. Það er bara held ég þannig. Arngrímur Brynjólfsson skipstjóri togarans Hænasti játaði í dag fyrir dómi að hafa verið að ólöglegum veiðum undan ströndum Namibíu. Dómur yfir honum verður kveðin upp á miðvikudag. Namibísk stjórnvöld kyrrsettu togarann. Hann er gerður út af félagi sem Samherji á hluti. Arngrímur var handtekinn 20. nóvember en hann neitaði sök í fyrstu. Áætlað er að niðurgreiðsla á innanlandsflugi hefjist í september og verði aukin á næsta ári. Samkvæmt stjórnarsáttmála ríkisstjórnarinnar á að gera innanlandsflug að hagkvæmari kosti fyrir íbúa landsbyggðarinnar. Ákveðið var að fara svipaða leið og farin hefur í Skotlandi og niðurgreiða flug fyrir íbúa landsbyggðarinnar til höfuðborgarsvæðisins. Samkvæmt þingsályktun að samgöngu áætlun sem var samþykkt í byrjun febrúar í fyrra var lagt til að niðurgreiðslan hæfist í byrjun þessa árs en að því varð ekki. Það hefur tekið lengri tíma að útfara verkið og þess vegna er fyrirhugað að hún hefjist í haust vonandi í september. Samgöngur á þeirra skipa starfshóp til að útfara hugmyndina. Miðar við að niðurgreiðslan verði 40% og rétt á henni eigi íbúar sem búa í að minnstakosti 270 km akstursleið frá höfuðborgarsvæðinu. Hér má sjá nokkura staði með að við mælingar vegagerðarinnar frá Reykjavík. 290 km eru til Sauðárkróks, 257 til Kirkjubæjarklausturs og 233 til Hólmavíkur, svona til að gefa einhverja mynd. Það er fyrirhugað að það verði þannig að það verði sem sagt einferð á þá þessu ári og að hérna væntanlega þrjár sem verði þá árinu 21 fram og til baka, þar að segja sex leggir. Áætlað er að niðurgreiðslan verði 200 milljónir króna fyrsta árið og miðast hún við kennitölu farþega, þannig að ef 5 manna fjölskyldir á ferð, telst það bara ein ferð á hvern og einn. Sigur Ringi segir ekki ljóst hvort ferðu verið fjölgað en frekar. Já, við erum auðvitað svolítið að leggja af stað í eitthvað sem vitum ekki nákvæmlega hver eftirspurnin verður og þáttakan. Þannig að við erum fyrst og fremst að tryggja að við höfum þá fjármuni til þess að geta gert þetta og sýnt þessu vel. Ef þetta reynist eins vel eins og við vonumst eftir, að þá er auðvitað möguleiki eftirspurninni að auka það en við sjáum hvað setur. Hollvinasamtök Elliðaárdals vilja íbúakosningu breytt deiliskipulag við Stekkjarbakka í Reykjavík. Samtökin hafa hleypt af stokkunum undirskriftasöfnun en 18.000 kosningabærir reykvíkingar þurfa að skrifa undir til þess að knýja fram atkvæðagreiðslu deiliskipulag. Til stendur að reisa 4.500 fermetra gróðurhvelfingu á svæðinu auk íbúða á vegum velferðarsviðs Reykjavíkurborgar og atvinnuhúsnæðis. Hollvinasamtök Elliðaárdalsins eru andvíg skipulaginu og telja það rýra útivistasvæðið í Elliðaárdal. Söngleikurinn Vorið vaknar verður frumsýndur hjá leikfélagi Akureyrar í kvöld. Þar eiga leikhúsgestir von á skemmtilegri tónlist í annars miklu átaka verki. Ágúst Ólafsson, hvernig blandað er það? Já, þetta er góð spurning og við skulum vona að þetta verði mjög góð blanda. En hér á sviðinu er allt tilbúið fyrir frumsýningu og Marta Norðdahl, já, hverju eiga leikhúsgestir von á í kvöld? Ég held að ég bara vona öllum tilfinningaskalanum. Rosalegum krafti, æðislegri tónlist og söng og dansi og bara fullt af ungum talentum sem stíga hérna á svið og fólk eftir að vonandi að bara vera hrært af gleði og sorg. Þetta er saga unga fólkið sem að er að takast á við þau eldri, með ekki gera það sem við vilja og allt það. Verður uppreisn á sviðinu? Já, ég held að verður bara svona æsku bylting. Nýja kynslóðan tekur við og fer að dansa og syngja, já. Þórdís Björk, nýja kynslu, en þú ert nýra útskrifað leikari. Er þetta svona þitt fyrsta stóra tækifæri? Já, þetta er bara fyrsta sem ég fæ að gera eftir útskrift, mjög þakklátt fyrir það. Alveg hrikalega gaman að fá að sýna henni í samkomuhúsinu. Við erum að tala þetta er átökum milli þeirra yngri og eldri og
Unga kynslóð þarf ekki að gera það sem hún vill. Þekkirðu þessa krakka? Kannastu við þetta? Er svona erfitt að koma sínu fram? Já, ég held það. Ég kannast mjög mikið við þetta og ég held að flestir sem að bara hafa verið á þessum aldri upplifa eitthvað af þessum tilfinningum sem þau eru að upplifa í sýningunni, sko. Ertu stressuð? Nei, bara spennt. Já, bara spennt. Rosa gaman. Mikið spenningur hérna og eins gott allir séu tilbúnir. Sýningin byrjar hérna klukkan 8 og mér heyrist af þeim að fólk eigi bara að vona góðu hér í kvöld. Takk fyrir það, treystum því. Og þá að veðrinu. Veður verður fremur stillt og kalt helgina og mun sólar njóta við á góðum köflum víða land. Éljabakkar geta þó komið við sögu í flestum landshlutum. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttunum en það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttirnar í kvöld. Skíðakappinn Hilmar Snær Örvarsson heldur áfram að gera það gott í Evrópumótaröð fatlaðara í alpagreinum. Við rifjum upp þegar íslenska karlalandsliði handbolta vann til bronsverðlauna á EM 2010 en í dag er akkur á 10 ár liðin. Og meistaradeildin í hestaíþróttum byrjaði með látum. Þetta og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá ætlum við að fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Samhæfingar miðstöð almannavarna í Skógarhlíð var virkjuð í dag vegna Wuhan koronaveirunar en viðbragðsáætlun heilbrigðis yfirvalda óbreytt. 10,000 manns hafa smitast en engin hér á landi. Mörg bresk fyrirtæki hyggjast flytjast yfir til meginlandsins vegna Brexit, segir íslenskur kvikmyndaframleiðandi í Lundunum. Bretar ganga formlega úr Evrópusambandinu klukkan 11 í kvöld. Alls óvíst hvort nokkuð þurfi að rýma í Grindavík verði hraungos í grendinni, segir bæjarstjórinn. Loka drög viðbragðsáætlunar voru rædd í dag. Íbúar í 270 km fjarlægð frá höfuðborgarsvæðinu fá eina flugferð til og frá Reykjavík niðurgreidda á þessu ári en þrjár á því næsta samkvæmt áætlun stjórnvalda. Þrátt fyrir átök og þunga undiröldu í frumsýningu leikfélags Akureyrar í kvöld á söngleiknum Vorið vaknar lofar leikstjórinn feiki góðri skemmtum. En þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og þá eldri í RÚV appinu. Verið þið sæl.